InsyaAllah kita buka macam-macam kita Al-Fatihah. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi وموله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Rabbi zidna ilman warzuqna fahman ya karim. Alhamdulillah, pertamanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas berbagai nikmat yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat hidayah, nikmat kehidupan, nikmat masuknya kita bersama-sama masih diberi hidup, diberi nyawa oleh Allah Subhanahu wa taala di awal tahun baru hijrah ini. Itu pun satu nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Nikmat dipanjangkan umur, dipanjangkan umur. Nikmat panjang umur yang mana kata Rasulullah SAW, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Sebaik-baik manusia yang mereka yang panjang umurnya dalam masa yang sama, wa hasuna amaluhu, panjang umurnya dan baik juga amalnya. Jadi nikmat panjang umur ni harus disandingkan, digandingkan dengan amal yang berterusan, dengan amal baik yang berterusan. Maka dengan itu Rasulullah SAW sebutkan khairun nas, sebaik manusia, bukan sahaja yang panjang umurnya tetapi juga baik amalnya. Alhamdulillah, nikmat panjangnya umur. Salawat dan salam junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, junjungan besar kita Rasulullah, kita ikutan kita, idola kita. Alhamdulillah, tuan-tuan dan dirahmati Allah, pagi ini pagi 1 Muharram tahun 1444 Hijriah. Semalam kita sudah sambut masuki tahun baru Hijriah. Kita berdoa bersama-sama, mendengarkan tazkirah tentang tahun baru Hijriah dan memperingati setiap kali kita menyambut tahun baru Hijrah yang kita selalu ingati adalah peristiwa hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana berbanyaknya pengajaran iktibar daripada sejarah hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Mekah ke Madinah, itulah permulaan peradaban Islam, permulaan perkembangan Islam yang lebih besar, permulaan dakwah Islam yang lebih berkembang. Jadi perpindahan, penghijrahan yang membawa kepada satu impak yang sangat besar pada umat Islam ketika itu. Ketika mana di Mekah dakwah yang tidak dapat dikembangkan, ketika hijrah ke Madinah yang asalnya umat Islam yang hanya ada 200 orang saja, dalam sejarah disebut dalam tidak sampai 1000 orang. Selepas hijrah ke Madinah, lihat bagaimana berkembangnya dakwah umat Islam sehingga
menyebar ke seluruh tanah Arab, sehingga diceritakan 1.200 orang umat Islam berkembang daripada sebelum mereka di Mekah hanya sedikit. Jadi peristiwa hijrah ini satu anjakan, kalau bahasa sastranya, anjakan paradigma bagi umat Islam. Mengambil iktibar peristiwa inilah kita setiap tahun memperingati Ma'al Hijrah untuk sebagai satu semangat, sebagai satu azam kepada diri kita untuk turut sama berhijrah. Apa yang dimaksud dengan hijrah? Al-intiqal minal makan ilal makan, perpindahan daripada satu tempat ke satu tempat, ataupun al-intiqal minal hal ilal hal, perpindahan daripada satu keadaan kepada satu keadaan, daripada sebelumnya buruk menjadi baik, daripada sebelumnya baik menjadi lebih baik, daripada sebelumnya kurang kemudian ditambah apa yang kurang. Itu yang dinamakan dengan al-hijrah. Karena sekarang, zaman sekarang sudah tidak ada lagi hijrah dari segi maksudnya perpindahan secara umum, tapi yang dimaksudkan hijrah zaman sekarang lebih kepada perubahan yang ada pada diri masing-masing, minal hal ilal hal, daripada satu keadaan pada keadaan yang lain. Ini mengambil momen masuknya kita tahun baru hijrah ini, marilah kita bersama-sama berazam untuk melakukan kebaikan demi kebaikan, perubahan dalam diri kita demi perubahan. Khususnya mungkin selama ini, tahun-tahun sebelum ini kita jarang dalam mentadabbur Al-Quran, kita jarang dekat dengan Al-Quran. Maka mari kita berazam untuk tahun yang akan datang, masa yang akan datang, sekarang dan masa yang akan datang, untuk dekat kita, lebih dekat kita dengan Al-Quran Al-Karim, lebih selalu kita mentadabbur Al-Quran Al-Karim, lebih seronok kita ketika belajar Al-Quran Al-Karim. Ini kita sama-sama berazam. Dari Ma'al Hijrah, tahun baru hijrah mengingatkan kita tentang peristiwa hijrah. Tapi adakah dulu hijrah yang berlaku ketika bulan Muharram? Tidak. Hijrah berlaku ketika bulan Safar, di hujung bulan Safar, dan Nabi SAW sampai di Madinah dah masuk bulan Rabiul Awal. Jadi mengapa ketika bulan Muharram kita dianjurkan untuk memperingati peristiwa hijrah, tahun baru Islam, memperingati tahun baru Islam. Jadi sejak bila ada tahun baru hijriah? Siapa yang memulakan tahun baru hijriah umat Islam? Adakah sejak zaman Nabi, zaman Khalifah Abu Bakar, Umar, Uthman, ataupun zaman Khalifah Ali? Jadi tarikh baru Islam dimulakan ketika zaman siapa? Khalifah Umar Al-Khattab. Jadi sejak zaman Nabi belum ada, umat Islam ni belum ada satu tarikh khusus, tidak ada jadual ataupun sistem tertahun. Adanya ketika pemerintahan Umar Al-Khattab, ketika mana jatuh hari ada seorang gubernur di zaman Umar Al-Khattab datang berjumpa dengan Umar, membawa surat daripada kerajaan yang bukan Islam,
yang dia dapatkan, kemudian dibawa kepada Umar, wahai khalifah, lihat engkau kepada surat ini, di dalam suratnya ada tarikh yang diguna pakai oleh orang yang bukan Islam. Bagaimana kita dengan umat Islam? Mesti ada tarikh ke? Kita tak sila tahun ke? Disoalkan kepada Umar. Ketika itu Umar pun terfikir, betul juga. Akhirnya dibawa berbincang, dikumpulkan para sahabat radhiyallahu anhu yang ada ketika itu, dikumpulkan, dibincangkan bagaimana, apa waktu yang sesuai untuk kita tentukan permulaan tahun baru Islam. Bila kita nak tentukan, dibincang-bincang dan buat, keluarlah berbagai macam cadangan. Ada yang mencadangkan, mengusulkan untuk kita jadikan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai permulaan tahun baru Islam, permulaan tahun baru bagi agama Islam. Permulaan ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam lahir. Dibincang, tidak disepakati, kerana setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam lahir sampai ke umur 40 tahun, jahiliyah itu masih bermaharajalela, kezaliman itu masih ada. Islam itu belum berkembang, Islam itu bahkan belum disampaikan, kerana Nabi baru menjadi rasul ketika umurnya 40 tahun. Jadi nak jadikan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai permulaan tahun baru bagi agama hijrah, bagi Islam, belum ada hijrah lagi. Permulaan baru Islam, tahun baru Islam, maka si relevan, si sesuai. Kemudian ada yang mencadangkan, mengusulkan kepada Umar, kalau begitu maka kita jadikan permulaan turunnya wahyu, ketika turunnya wahyu Iqra, Bismi rabbikal ladzi khalaq, turunnya wahyu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam dilantik menjadi rasul di umurnya 40, turunnya wahyu. Kita jadikan itu tahun pertama bagi umat Islam. Dibincang, tidak setuju juga. Kerana setelah turunnya wahyu sehingga ke-13 tahun awal dakwah Nabi SAW di Mekah, maksudnya kezaliman masih ada, kerana Nabi masih berdakwah secara sembunyi-sembunyi, masih berdakwah secara kecil-kecilan. Masyarakat Arab yang masih jahil itu masih ada. Islam belum menjadi satu peradaban, menjadi satu agama yang istilahnya membawa satu peradaban ataupun membawa satu negara yang baik, maka pun sejadi masih boleh. Kemudian ada yang mengusulkan, kalau begitu kita jadikan tahun baru bagi umat Islam untuk dimulakan ketika wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini cadangan yang ketiga. Ketika wafatnya Nabi, kita jadikan itu sebagai tahun baru umat Islam. Lagilah cadangan yang ketiga ini tidak diterima. Bayangkan kalau setiap tahun umat Islam sambut tahun baru, seolah-olah menyambut hari kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka pun tidak diterima. Akhirnya barulah ada usulan, kita jadikan peristiwa hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Mekah ke Madinah sebagai
awal tahun baru bagi umat Islam. Maka ketika itu disepakati, akhirnya jadilah hijrah itu sebagai tanda ukur tahun baru bagi umat Islam. Dimulakan tahun mereka berhijrah, itulah tahun pertama. Oleh itu Badar Al-Kubra, perangan Badar Al-Kubra terjadi pada tahun kedua hijrah. Tahun kedua hijrah. Setelah berhijrah, tahun yang kedua terjadinya perang Badar. Maka perang Badar disebutkan berlaku ketika tahun kedua hijrah. Ketika itulah umat Islam sudah ada tahun baru, ada tahun baru Hijriah sejak zaman Umar Al-Khattab. Ini sedikit sejarah. Alhamdulillah, dan kita menyambut semalam masuknya tahun kita ke bulan tahun baru, dan pada pagi ini masuknya kita ke bulan Muharram. Sedikit saya nak kongsikan pada pagi ini tentang mungkin lebih kepada apa yang ada di bulan Muharram. Apa keutamaan bulan Muharram? Kita masuk di bulan Muharram, apa kelebihan keutamaan yang ada di bulan Muharram? Jadi bulan Muharram ini adalah salah satu daripada 4 bulan haram. 4 bulan haram. Jadi kata firman Allah Subhanahu wa taala dalam Quran, inna 'iddatash shuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum dzalika ad-dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Sesungguhnya bilangan bulan pada sisi Allah adalah 12 bulan dalam ketetapan Allah di waktu Dia menciptakan langit dan bumi, dan di antaranya ada 4 bulan haram yang suci. Itulah ketetapan agama yang lurus, maka janganlah kamu menganiaya diri kamu dalam bulan yang 4 itu. Ada 4 bulan haram daripada 12 bulan. Jadi sejak diciptakan Allah Subhanahu wa taala bumi ini, sudah ada 12 bulan ketentuan. Kemudian di dalam 12 bulan tadi ada 4 bulan haram. Apa sahaja bulan haram tersebut? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, minha arba'atun hurum salasatun mutawalliyat Zulqa'dah. Ada 3 yang berterusan, yang berikutan, Zulqa'dah, Zulhijjah dan juga Muharram. Kemudian ada satu lagi bulan Rajab. Jadi 4 bulan haram, Zulqa'dah, Zulhijjah, kemudian Muharram dan juga bulan Rajab. Ini 4 bulan haram. Kenapa bulan-bulan tersebut disebut sebagai bulan haram? Kenapa dinamakan dengan bulan haram? 4 bulan ini dinamakan dengan bulan haram karena ada beberapa makna. Yang pertama, pada bulan haram ini disebutkan bulan haram ini, pada bulan tersebut diharamkan berbagai pembunuhan ataupun peperangan. Bahkan ketika zaman jahiliyah dahulu diharamkan untuk mereka berperang di bulan-bulan haram, dan menjadi amalan orang-orang jahiliyah dahulu. Ketika bulan-bulan haram, mereka menahan, menyimpan senjata mereka, tidak melakukan peperangan. Dan oleh itu di antara para sahabat radhiyallahu anhu, kadang mereka itu bermusafir ketika bulan haram. Karena kalau musafir di selain bulan haram, biasanya takut di tengah jalan dia rompak. Takut di tengah jalan kena begal, kata orang Indonesia. Kena upah. Tapi di bulan haram tenang, sebab menjadi amalan masyarakat, bahkan masyarakat jahiliyah ketika itu untuk menahan
untuk tidak berperang, tidak melakukan kezaliman ketika bulan-bulan haram. Kemudian kenapa juga dinamakan dengan bulan haram? Karena pada bulan tersebut larangan untuk melakukan perbuatan haram lebih ditekankan daripada bulan-bulan yang lainnya. Kerana apa? Kerana mulianya bulan tersebut. Demikian pula lah pada saat itu, pada bulan-bulan tersebut sangat baiklah untuk melakukan amal ketaatan. Jadi amal-amal ketaatan, amal-amal soleh yang dilakukan pada bulan-bulan haram ini besar pahalanya. Jadi amal-amal soleh yang dilakukan akan mendapatkan pahala yang lebih besar, pahala yang lebih banyak. Bulan Muharram ini khusus yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam disebutkan oleh Rasulullah SAW dalam sebuah hadis, mengutamakan di dalam bulan Muharram ini ada satu ibadah yang menjadi satu keutamaan. Kata Rasulullah SAW, as-siyamu afdhalus siyam ba'da Ramadan, sebaik-baik puasa di bulan selepas bulan Ramadan, syahrillahil Muharram. Wa afdhalus salah ba'da salah fardhu salatul lail. Ada sebaik-baik salat selepas salat fardu, salat malam. Sebaik-baik puasa selepas puasa Ramadan, puasa di bulan Allah Muharram. Ini Nabi SAW sebutkan dalam satu hadis. Dan bulan Muharram ini disebutkan Rasulullah SAW sebagai Syahrullah, bulan Allah. Ketika satu bulan ini disandarkan terus kepada Allah Subhanahu wa taala, apa-apa sahaja yang disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala, satu kemuliaan apabila disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti Baitullah, Ahlullah, apa-apa yang disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan bulan ini seperti mana disabdakan Nabi, yang disandarkan dengan Allah Subhanahu wa taala, Syahrullah. Anak menunjukkan apa betapa mulianya dan agungnya bulan Muharram. Bulan Muharram disebut dengan Syahrullah, yang tidak disebut dengan, yang tidak dijumpakan gelaran ini Syahrullah ini di bulan-bulan yang lain. Jadi gelaran Syahrullah ini hanya untuk bulan Muharram. Bulan Muharram. Dan di bulan ini antara amal kebaikan yang boleh kita lakukan adalah berbanyakkan berpuasa. Banyakkan berpuasa. Bahkan seperti yang disebutkan tadi, sebaik-baik puasa selepas bulan Ramadan adalah puasa di bulan Muharram. Oleh itu nanti di dalam bulan Muharram, tanggal hari 10 Muharram, kita pun ada satu puasa sunat, dinamakan puasa Asyura. Puasa Asyura 10 Muharram. Yang mana kata Rasulullah SAW, ketika ditanyakan tentang puasa Asyura, kata Rasulullah SAW, yukaffirus sanatul madiyah. Puasa Asyura ini menghapuskan dosa setahun yang lalu. Bila masa puasa Asyura ini diamalkan, puasa di bulan Muharram ini, utamanya 10 Muharram ini, ada pendapat yang menyebutkan sudah menjadi amalan kebiasaan orang-orang jahiliyah, orang-orang Yahudi. Sudah menjadi kebiasaan 10 Muharram ini dijadikan hari untuk mereka berpuasa. Maka ketika Nabi SAW sampai di Madinah, baginda melihat ada orang-orang Yahudi yang berpuasa ketika 10 Muharram, kemudian tanya pada mereka, ada apa pada hari ini sehingga kalian semua berpuasa? Di Madinah kan ada juga orang-orang Yahudi yang diam tinggal di Madinah, Bani
Khuraizah dan sebagainya. Kemudian tanya kepada mereka, ada apa pada hari ini sehingga kalian semua berpuasa? Jawab mereka, pada hari ini Nabi Musa telah diselamatkan oleh Fir'aun dan tenteranya. Pada hari ini 10 Muharram, hari Nabi Musa diselamatkan daripada Fir'aun dan tenteranya. Maka oleh itulah kami berpuasa. Kata Nabi, kalau begitu kami lebih layak berpuasa daripada kalian, kerana Musa adalah Rasul daripada Rasulullah. Maka ketika itu Nabi perintahkan umatnya, para sahabat radhiyallahu anhum untuk semua berpuasa. Bahkan dahulu puasa Asyura ini pernah diwajibkan. Sebelum datangnya puasa Ramadan, ada puasa Asyura. Dan sebelum datangnya bulan Ramadan, puasa Asyura ini bahkan diwajibkan oleh Rasulullah SAW. Ketika datangnya bulan Ramadan, maka ketika itulah puasa Asyura ini jadikan sunnah. Kemudian di akhir nyawa Nabi, sebelum Nabi SAW wafat, ada keinginan Nabi SAW. Nabi SAW sampaikan ketika berpuasa di 10 Muharram ini, disampaikan ketika ada yang bertanyakan bahawa kaum Yahudi dan Nasrani pun mengagungkan hari 10 Muharram ini, wahai Rasul. Kemudian Nabi sampaikan oleh itu, Nabi anjurkan untuk umatnya untuk berpuasa juga pada 9 Muharram, hari Tasu'a, puasa Tasu'a. Untuk apa? Membezakan kita dengan kaum Yahudi. Nabi cakap, kalau seandainya aku hidup pada tahun hadapan, aku akan berpuasa 9 dan 10 Muharram. Tapi ditakdirkan Nabi SAW wafat sebelum sampainya 9-10 Muharram tahun yang kemudian. Jadi Nabi sebelum wafatnya, Nabi pernah menganjurkan, memberitahu kepada para sahabat untuk turun sama berpuasa pada 9 Muharram. Untuk apa? Membezakan kita dengan kaum Yahudi yang juga menyambut hari 10 Muharram tersebut. Jadi bukan sahaja berpuasa, apa sahaja amal-amal kebaikan yang boleh kita lakukan di bulan Muharram. Kita perbanyakkan, karena di bulan Haram ini kelebihan atau kebaikan yang kita lakukan akan mendapat pahala yang lebih besar. Dan sebaliknya juga amal-amal kemaksiatan, kejahatan yang dilakukan bulan ini pun disebutkan mendapatkan dosa yang lebih besar. Oleh itu kata Allah Subhanahu wa taala, wala tazlamu fihinna, jangan kamu menganiaya diri kamu pada bulan-bulan tersebut. Sehingga ulama menyebutkan buat dosa pada bulan tersebut mendapat dosa yang lebih besar. Sebagaimana juga membuat perkara kebaikan di bulan tersebut mendapat kelebihan kebaikan yang lebih besar. Dan apalagi keutamaan bulan Muharram. Bulan ini menjadi bulan pergantian tahun baru dan mengingatkan bahawa setiap masuknya bulan Muharram adalah satu momentum yang kita gunakan ketika mana pergantian tahun baru tadi, untuk apa? Satu kesempatan untuk kita melakukan muhasabah, satu kesempatan untuk kita lakukan muhasabah ini. Tentang apa? Tentang bagaimana kehidupan kita pada tahun yang lalu, bagaimana amal-amal kita yang kita lakukan pada tahun yang baru. Masuknya bulan Muharram menandakan awal tahun baru Islam, menjadikan momen untuk kita bermuhasabah.
apa yang aku lakukan pada tahun-tahun yang lalu, pada tahun 1443 yang lalu, apa sahaja yang aku lakukan, bagaimana dengan ibadahku, bagaimana dengan solatku, bagaimana dengan infak dan sedekahku, bagaimana dengan ketaatanku kepada Allah Subhanahu wa taala. Adakah tahun sebelum ini sudah aku laksanakan dengan baik? Menjadi apa? Satu azam baru. Oleh itu kata Umar radhiyallahu anhu, hasibu anfusahum qabla an tuhasabu. Hisablah diri kamu sebelum kamu dihisabkan. Sebelum kita dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala, kata Umar, hisablah diri kamu. Maksudnya apa? Muhasabah diri. Tuan-tuan dan mati Allah, kita kena ada satu waktu untuk kita duduk diam sebentar merenung apa yang telah aku lalui selama ini. Kalau hidup ini dia tidak ada satu pit stop, tidak ada satu tempat berhenti, dia tidak akan tahu apa yang sudah berlaku, apa yang sudah berlalu. Tapi kalau berhenti sejenak, kemudian dia cek kembali apa yang kurang. Kalau orang dalam satu perjalanan yang jauh, dia kena singgah sekejap RNA. Bila singgah RNA tadi, nangga kereta bagus kasi, nangga apa air cukup kasi, bekalan cukup kasi. Kemudian rehat sebentar supaya dapat tenaga. Setelah berehat tadi untuk perjalanan yang lebih mantap, sebab berehat dia lebih bertenaga daripada orang yang berjalan terus, hidupnya terus tanpa ada bermuhasabah. Oleh itu hidup, kita kena ada satu waktu untuk kita duduk merenungkan tentang hidup kita selama ini, apa yang kita lakukan, tentang diri kita. Adakah selama ini aku sudah menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala yang betul-betul beriman? Apakah selama ini aku dah menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala sudah melaksanakan ketentuan ataupun kewajiban hak-hak aku sebagai hamba, dan menunaikan hak-hak Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan? Perlu satu waktu untuk bermuhasabah. Barulah kita tahu, oh ada yang kurang, oh aku masih belum lakukan, rupa-rupanya yang dahulu aku azamkan masih belum terlaksana. Bukannya tahun baru azam baru dari sudut keduniaan sahaja. Tahun baru azam nak diet, tapi si pernah berhasil. Setiap tahun azamnya baru, nak kurus, kurus. Tapi azam dari segi apa? Akhirat. Kita berazam untuk tahun baru ini untuk lebih selalu lebih ringan kaki untuk datang ke masjid, untuk lebih selalu hadir ke majlis-majlis ini, untuk lebih selalu hadir lebih tepat waktu ke masjid. Kita sebelum ini selalu lambat, kita berazam untuk tahun ini, berazam untuk hadir lebih awal di masjid. Sebelum ini yang jarang dia baca Quran sedikit, aku berazam pada tahun ini untuk menambahkan bacaan Quran. Sebelum ini dibaca satu hari satu muka, dia tambah. Tahun ini aku baca satu hari dua muka. Takut satu hari. Setiap kali habis solat dia nak bacakan. Maksudnya ada azam dari segi akhirat kita. Kerana umat Islam dia kena ada peningkatan, kena ada setiap hari kena bertambah baik, setiap hari kena bertambah baik. Ada satu lagu sebenarnya, umat Islam harus cemerlang, hari ini lebih baik dari semalam. Maksudnya umat Islam ini kena setiap hari ada
perbaikan. Setiap hari ada peningkatan. Karena kata Rasulullah SAW, orang yang hari ini lebih baik daripada semalam, itulah orang yang beruntung. Orang yang hari ini lebih baik daripada semalam, itulah orang yang beruntung. Dan orang yang hari ini sama seperti hari yang semalam, itulah orang yang rugi, kata Rasulullah. Dan orang yang hari ini lebih buruk daripada hari semalam, itulah orang yang celaka. Maksudnya umat Islam ini menuntut pada umatnya untuk setiap hari ada perbaikan, setiap hari ada peningkatan. Walaupun sedikit, tapi ada peningkatan, Dan apa yang paling penting dan untuk kita siapkan, untuk kita muhasabah diri kita adalah bagaimana persiapan kita untuk menuju akhirat. Oleh itu kata Rasulullah SAW, al-kayyisu, orang yang pandai, cerdik pandai ini adalah mandana nafsahu, orang yang menahan nafsu, wa amila lima ba'da mauti, dan dia beramal untuk apa? Kehidupan selepas mati. Ini orang yang pandai, orang yang cerdik pandai. Dan orang yang menahan hawa nafsunya, wa amila lima ba'da mauti, dan beramal untuk kehidupan selepas mati. Wal ajizu, dan orang yang lemah. Siapa yang lemah? Man ittaba'a hawahu, orang yang mengikuti hawa nafsu. Wa tamanna 'ala Allah, dan dia berangan-angan kepada Allah. Jadi orang yang cerdik dari siapa? Yang beramal untuk kehidupannya selepas mati. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, sekali lagi mari di momen tahun baru Hijriah ini, mari kita bersama-sama mulakan satu azam baru, satu cita-cita baru untuk kebaikan diri kita, menambah kebaikan yang ada, kita tambahkan lagi untuk menjadi Muslim, umat Islam yang lebih baik pada tahun ini dan tahun-tahun yang akan datang. Kita tambahkan lagi, mungkin sebelum ini kita jauh daripada Islam, kita berazam untuk lebih dekat dengan agama Islam. Kita berazam untuk menjadi umat Rasulullah SAW yang mengamalkan sunnah, yang dekat dengan sunnah, yang menjauhi perkara-perkara yang jauh menyimpang, perkara-perkara yang menyeleweng, perkara yang khurafat dan sebagainya. Kerana umat di akhir zaman ini, kita diancamkan dengan berbagai ujian, cubaan dalam kita nak mengamalkan Islam. Kerana banyaknya ancaman, banyaknya godaan untuk kita lari daripada ajaran Islam yang sebenar. Ajaran Islam sudah banyak, seperti terlalu banyak cabang, terlalu banyak pilihan, sehingga kita pening mana satu yang kita nak pilih. Ada pakai jalan ini, ada yang jalan ini. Jadi kita berazam untuk tahun ini dan tahun-tahun akan datang untuk kembali kepada ajaran Islam yang sebenar, kembali kepada Al-Quran, kembali kepada As-Sunnah, kembali kepada ajaran para sahabat radhiyallahu anhum, kembali kepada ajaran para ulama-ulama dan ajaran para ulama-ulama terdahulu dalam mengamalkan agama ini, agama Islam ini, supaya kita sentiasa terjaga dalam Islam kita, supaya kita kembali kepada Islam yang sebenar, insya-Allah. Itu sahaja tuan-puan yang dirahmati Allah, sedikit renungan tahun baru pagi ini, untuk sama-sama kita ambil pedoman, kita ambil iktibar. Mudah-mudahan ada manfaat yang dapat kita sama-sama ambil, insya-Allah. Jadi wallahu alam, yang baik kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang ampun maaf. Qul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wallahu ghafurur rahim. Jadi kita cukupkan dengan tasbih istighfar dan subhanakallahumma
wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.